Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгты ӕмӕ хостӕргътыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Аппаратон ӕмбырды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Дыууӕсӕдӕ нывӕй фылдӕр ӕмӕ фыстӕджытӕ къуыри дӕргъы республикӕйы цӕрджытӕ ӕрвитынц Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕн сӕрмагонд акцийы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ис сӕ нӕ астӕумӕ ракӕнӕн, хъуамӕ уой, ис нӕ хъуамӕ уой, хъуамӕ сӕ нӕ цот зоной, нӕ кӕстӕртӕ зоной. Сфӕлдыстад ӕнӕарӕнтӕй. Дзӕуджыхъӕуы уыд инклюзивон къордты фӕдыл документалон кинонывы премьерӕ. Радзырдтой дзы, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны афтекты цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕ ис ӕви нӕй? Уавӕр ӕрвылбон бӕрӕггонд цӕуы. Ныридӕгӕн басгӕрстой дыууын аст пункты. Ӕдӕппӕтӕй фенынвӕнд кӕнынц 200 афтекы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ныхас цыд хойрӕгты ӕргътыл дӕр. Уымӕй уӕлдай, фӕнысан кодтой инвестицион проекттӕ ӕмӕ экономикон уавӕр. Нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Хостӕ Цӕгат Ирыстоны афтекты мартъи райдианимӕ абаргӕйӕ фӕзынаргъдӕр сты 6-15 проценты онг. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодтой ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийӕ. Уый хыгъд ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хосты аргъ ӕппӕты уӕлдӕр нысангонд бӕрӕггӕнӕнӕй фылдӕр нӕу. Ныхас цыд хойрӕгты ӕргътыл дӕр. Ивгъуыд къуырийы радон ӕмбырды рӕстӕг Сергей Меняйло экономикӕйы министрадӕн бабар кодта сбӕрӕг кӕнын, ӕнӕмӕнг хъӕугӕ продуктты рауагъдад регионы цас у, уый. Дзуапдӕттӕг министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕ хиуагъд продукцийӕ ифтонг кӕны ӕрмӕст 10%, иннӕ базайрӕгтӕ сты ӕрбаласгӕ, се хсӕн, зӕгъӕм, ссад дӕр. Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы экономикон райрӕзты сӕрмагонд ӕууӕлтӕ сбӕрӕг кӕнын, хъӕугӕ продукци чи уадзы, уыдонӕн та баххуыс кӕнын. Это направление развития экономики. Там, где мы что-то производим, давайте подумаем, как помочь людям развиваться, а там, где мы ничего не производим, это ниша инвестиционная. Бакусын хъӕуы, цӕмӕй экономикон уавӕр ма фӕцуда, уый тыххӕй та ахсджиаг сты инвестицион проекттӕ. Аппаратон ӕмбырды ӕрныхас кодтой социалон ӕххуысы мадзӕлттыл дӕр. Уыдоныл ныхас цыд бӕстӕйы президентимӕ фембӕлды рӕстӕг. Бюджетон къабазы кусджыты мызд ӕмӕ социалон фиддонтӕ хъуамӕ уой афойнадыл, загъта регионы разамонӕг. Нам самое главное в этой ситуации своевременная подача заявок на истребование дополнительных средств в том объеме, в котором нам надо. Потому что от этого зависит объем, обоснованный, да, объем средств. А тут совместная работа должна быть Минэка или Министерств по направлениям и Росстата в том числе. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ивгъуыд къуырийы аппаратон ӕмбырды хӕслӕвӕрдтӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд не рцыдысты. Дзуапдӕттӕг ведомствӕтӕ ӕппӕт хъуыддӕгты тыххӕй дӕр бӕлвырд информаци хъуамӕ бацӕттӕ кӕной цыбыр рӕстӕгмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад фехъусын кодта прапорщик Джиоты Станиславы ӕхсардзинады тыххӕй. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг Украинӕйы бастдзинады станцӕйы разамонӕг иннӕ салдӕттимӕ арӕзтой цӕугӕдоны сӕрты рӕстӕгмӕ хид. Ӕвиппайды сӕ ӕхсын райдыдтой. Иу рӕмудзӕн ӕрмӕг ауад бастдзинады станцӕ кӕм уыд, уыцы хӕдтулгӕйыл. Хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ Джиоты Станислав хӕдтулгӕйы сӕрмӕ схызт ӕмӕ антеннӕ бацалцӕг кодта. Фыццаг канал куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уый руаджы канд хи нӕ бахъахъхъӕдтой ӕфсӕддонтӕ, фӕлӕ ма сӕ размӕ бырст дӕр ӕнтыстджын рауад. Дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр нывы ӕмӕ фыстӕджы ӕрвылкъуыри республикӕйы цӕрджытӕ ӕрвитынц Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕн. Украинӕйы сӕрмагонд операцийы архайджыты зӕрдӕйы уаг фӕхуыздӕр кӕнынӕн Иугонд Уӕрӕсе расидт акци Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн. Йӕ сӕйраг нысан – мӕн хъусынгӕнинӕгтӕ аиуварс кӕнын. Гӕххӕттыл кӕнӕ электрон хуызы ӕфсӕддонтӕн ӕрвыст цӕуынц арфӕтӕ, хъусын сын кӕнынц ног хабӕрттӕ Ирыстонӕй. Партийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй ӕфсӕддонтӕ республикӕимӕ бастдзинад нӕ сафынц. Партия взяла на себя задачу обеспечить доставку этих сообщений до наших солдат и офицеров. Это возможность поддержать участников спецоперации, дать им понять, что российский народ понимает всю важность и необходимость предпринимаемых руководством страны действий. Акция продолжается. Мы приглашаем всех желающих принять в ней участие. Жители республики могут приносить свои послания в нашу общественную приемную по адресу Тамаева, 47, либо прислать на электронную почту. Адрес указан на сайте регионального отделения партии. Цӕгат Ирыстонмӕ ныридӕгӕн Донбассӕй ссыд лыгъд адӕмы дыууӕ къорды. Сӕ фылдӕр сты сывӕллӕттӕ. Республикӕйы архайынц сабитӕн ӕппӕт уавӕртӕ саразыныл. Дзӕуджыхъӕуы рӕсугъддӕр бынӕттыл экскурситӕ ӕмӕ цымыдисаг равдыстытӕ. Горӕты ирхӕфсӕн бынӕттӕй иу та бацӕттӕ кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Музыкӕ, ӕркастытӕ ӕмӕ аниматортӕ. Се нкъарӕнты тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд радзурдзӕн. Циндзинад, мидбылхудт ӕмӕ хъӕлдзӕг хъӕзтытӕ. Кафе Тосканӕйы Донбассӕй сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Сабитӕн семӕ сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Уазджыты номхыгъды Татьяна Магда дӕр. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм мадзал сӕ кӕстӕртӕн абон у уӕлдай ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ. На данный момент, хоть мы находимся не дома, вести, конечно же, приходят с дому, и мы благодарны тем, что нас отвлекают вот таким позитивом и скрашивают нашу жизнь, понимаете? Много положительных эмоций, позитива. Вот они прям, я думаю, что хотят уже присоединиться, чтобы получить положительные эмоции. Татьянайы дӕсаздзыд лӕппу Марк ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы 43-ӕм скъолайы. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд йе мбӕлттимӕ. Здесь мы вообще не слышим выстрелов и не прячемся в подвале. И мы тут как нормальные дети ходим в обычную школу. Подходили аниматоры, играли в игры «Пол это лава», было весело. Мы слушали музыку, танцевали. Концертон программӕ рауад хъӕздыг, хъӕзтытӕ, кӕфтытӕ, бӕркадджын фынг, уыимӕ ма наукон равдыст. Ахӕм хуызы хӕрӕндоны разамынд ӕрбалӕууыдысты сабитӕ ӕмӕ сӕ хистӕрты фарсмӕ. Генеральный директор кафе «Тоскана» решил порадовать детишек, беженцев с Донецка и Луганска. Мы вместе организовали благотворительную такую акцию, обед и детскую программу. У нас всего 80 человек. Это дети 70 и 10 взрослых. Нам помогают развлекательная программа и вот магазины тоже принесли какие-то подарочки, чтобы мы подарили. Дети из Донецка и Луганска вместе со своими родителями. Конечно, нужно отметить, что большая часть приехала без родителей. И нужно создать им все такие теплые условия. И делаем, проводим различные мероприятия, акции. Дети посещают наши музеи, развлекательные центры. Хочется поблагодарить наших предпринимателей. Сегодня в очередной раз пригласили в развлекательное заведение. Детей здесь покормили, создали праздник, аниматоры. Хӕрзаудӕн мадзал ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Мы вместе» фӕлгӕты. Бацӕттӕ кодтой ӕхсӕнадон куыстуӕттӕ ӕмӕ бынӕттон амалхъом адӕмы ӕххуысӕй. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй сывӕллӕтты суазӕг кодтой Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры. Ӕстӕмӕ иуӕндӕсӕм къласты ахуырдзаутӕн равдыстой спектакль «Похороните меня за плинтусом». Режиссер Уӕрӕсейы адӕмон артист Марк Розовский. Сарӕзтой сын театры экскурси дӕр. Ахӕм хуызы ирхӕфсӕн мадзал Цӕгат Ирыстоны ацыд фыццаг хатт. Йӕ аразджытӕ Уӕрӕсейы сылгоймӕгты цӕдисы регионалон хайад ӕмӕ Уырыссаг театры разамынд. Мечта их сбылась, но это не последний наш спектакль. На 26 мы договорились, посмотрят дети спектакль «Сотворившее чудо». И тоже вот благодаря коллективу русского театра. Дети после проведения экскурсии все были в восторге. Так приняли их и вообще стараются все сделать, чтобы эту страшную трагедию постарались они хоть на немножко забыть. Я считаю, что это очень важно, поскольку это культурное развитие. Я люблю театры. Вот это будет как бы первый раз, когда мы пойдем в театр в Осетии. Театр – это одно из самых любимых наших дел. Ну вот, когда мы с классом вообще ходили в театр, мы всегда радовались этому походу, и это было то, чему мы были рады и счастливы. Дзӕуджыхъӕуы ацыд документалон кинонывы презентаци. Сӕйраг хъайтартӕ дзы систы йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, фӕлӕ ӕгӕрон курдиаты хицау чи сты, уыцы адӕм. Уырыссаг ӕвзагӕй тӕлмацгӕнгӕйӕ сӕ хурӕнгӕс хонынц. Сӕ алыварс дуне свӕййы зӕрдӕхӕлар. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Алцӕмӕ дӕр арӕхсынц кафынмӕ, зарынмӕ, сценӕйыл хъазынмӕ, суанг ма рэп дӕр кӕсынц. Уырыссаг ӕвзагӕй тӕлмацгӕнгӕйӕ сӕ хонынц хурӕнгӕс, куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕрты дӕр. Ацы адӕм цӕрынц нӕ алыварс, ууыл дзурӕг у режиссер Дмитрий Зубаревы киноныв «Мы есть, мы здесь», зӕгъгӕ. Документалон лентӕ фенӕн уыд сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сценарийы автор Бзарты Аланы. Цели преследовала общечеловеческие, нравственные морали, привлечь людей к этим детям и, собственно говоря, результат достигнут. Этот фильм и является инклюзивным в том числе, потому что все, кто этот фильм уже посмотрел, у них, как правило, меняется отношение к детям. Ацы кинонывы инклюзивон сфӕлдыстадон къордтӕ ӕмӕ сӕ разамонджыты тыххӕй фыццаг у. Лентӕйыл бӕстонӕй бакуыстой афӕдз дӕргъы. Ист ӕрцыд республикӕйы алы районты дӕр. Киноныв сисыны хъӕппӕрис разынд ӕхсӕнадон организаци «Время перемен» разамонӕг Хъотайты Альбинӕмӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз ацы иугонды равзӕрдыл ӕххӕст кӕны фондз азы. Фильм о наших детях. Название его говорит само за себя. Мы есть, мы рядом. Фильм об жизни, о жизни особенных детей, в частности, вот наших детей, детей с синдромом Дауна, о том, как они могут жить и развиваться в обществе, в социуме, о творческих коллективах, в которых они принимают участие непосредственно. Они и танцуют осетинские танцы, они у нас и поют, они и на подиум выходят моделями, в роли, в качестве моделей выступают. Астаздзыд Фидараты Иринӕйӕн дӕр йе нӕниздзинад хъыгдард у, ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы, йӕхи фӕлвары моделы дӕсныйады. А что ты делала вот для фильма? Что ты делала? Расскажи. Покажи, как ты на подиуме ходишь. Ну-ка продемонстрируй, как вы ходите красиво перед зеркалом. Ну-ка, красиво, вот. Ага. Так, вот так, а потом поворачиваешься и красиво уходишь, да? Молодец. Документалон лентӕ чи федта, уыдоны зӕрдӕтӕ байдзаг сты алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй. Зӕрдӕ цы рӕсугъд хъуыды рацыд, уый зӕрдӕмӕ фӕхӕццӕ. Алы равдыстмӕ дӕр фӕцӕуӕм, алы равдысты дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ райгом кӕнӕм нӕхицӕн. Мӕнӕ ныр дӕр ацы киномӕ кастмӕ гӕсгӕ адӕймагӕй ӕмбары, ис сӕ нӕ астӕумӕ ракӕнӕн, хъуамӕ уой, ис нӕ хъуамӕ уой, хъуамӕ сӕ нӕ цот зоной, нӕ кӕстӕртӕ зоной, рӕвдауӕндонты уой, скъоладӕтты уой, алыхуызӕн кружоктӕм цӕуой, ома цард йӕхи вдисы, мӕ райсомы бон ацы цот хъуамӕ адӕм астӕу уой. Документалон киноныв «Мы есть, мы здесь» премьера сбастой Дауны синдромы ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Цардмӕ рауадзын та къухы бафтыд Уӕрӕсейы культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Исгӕ та скодта киностуди «Алана фильм». Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонӕй Екатеринбургмӕ байгом кодтой ног рейс. Авиакомпани Red Wings цыппӕрӕм апрелы райдайдзӕн рейсытӕ кӕнын. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы пресс-службӕ. Службӕ Екатеринбургмӕ ныр уыдзӕн алы къуырисӕр дӕр. Ныридӕгӕн ис авиабилеттӕ балхӕныны фадат. Ӕндӕр бӕстӕйы ласт хӕдтулгӕтӕй рӕстӕгмӕ пайда кӕныны ӕмгъуыд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ивгъуыд аз сентябры. Цӕгатирыстойнаг таможнӕ иртасынц, хыгъдӕй цы хӕдтулгӕтӕ сисӕн ис, уыдон. Йӕ хӕдтулгӕйы гӕххӕттыты ӕмгъуыд кӕмӕн фӕвӕййы, уыдоны фӕхъӕуы таможнӕйы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ домӕнтӕ баххӕст кӕнын. Фӕлӕ коронавирусы инфекцийы аххосӕй фарон уыцы ӕмгъуыд аргъӕвтой. Машинӕты хицӕуттӕн бар радтой уыцы хъуыддаг фӕстӕдӕр бакӕнын. Фӕсарӕйнаг хӕдтулгӕтӕ рӕстӕгмӕ ӕрбаласыны ӕмгъуыд чи не ххӕст кӕны, уыдон дзуапп дӕтдзысты административон ӕгъдауӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ фӕсарӕнты цӕрӕг уагхалджыты халджыты гӕнӕн ис ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ уӕвгӕ дӕр нал бауадздзысты. 189 архайӕджы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Цӕгат Ирыстоны райдыдта «Наши надежды» зӕгъгӕ музыкалон конкурс. Ӕрыгон музыканттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты цалдӕр номинацийы – фортепиано, академион ӕмӕ эстрадон зард ӕмӕ ӕндӕрты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕркасты архайджыты нымӕц рӕзы. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ мадзал ӕрбангом кӕны музыкӕгӕрон уарзтӕй чи уарзы, уыдоны. Бог говорит с тобой языком инструмента, зӕгъгӕ, кӕддӕр дзырдта номдзыд хъисдзӕгъдӕг Николо Паганини. Ацы сывӕллӕттӕ музыканты арф хъуыдыйӕн сты ӕвдисӕн. Музыкӕ у сӕ царды мидис. Фортепиано, скрипкӕ, саксофон ӕмӕ сывӕллӕтты аив хъӕлӕстӕ абон нотӕты фӕрцы аив симды бацыдысты. Сфӕлдыстой цымыдисаг музыкалон уац. Конкурс «Наша надежда» – это детище Фатимы Борисовны Каргиевой и Ацамаза Владимировича Макоева. Конкурс зародился в 1997 году, и в этом году у нас уже юбилей – 25 лет существования этого конкурса прекрасного. Конкурс детский, в котором принимают детки до 12 лет включительно. То есть это для самого маленького возраста детей, которые занимаются. Лана кӕд хӕрзчысыл у ӕмӕ фортепианойы ахӕцӕнтӕм ӕххӕсгӕ дӕр нӕ кӕны, уӕддӕр йӕ лӕмбынӕг цагъдӕй дисы ӕфтауы. Чызджы гыццыл зӕрдӕйы сӕвзӕрд бӕллиц музыкӕимӕ иу ӕвзагыл сдзурын. Ӕрыгон музыкантты регионты хсӕн ӕркаст Наши надежды архайы фыццаг хатт ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, ныридӕгӕн йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты. Играла маленькую прелюдию, немецкую песенку и сказку. Я выступала первый раз. Мне очень понравилось. Я очень долго тренировалась, потому что хотела очень хорошо сыграть. Уӕдӕ Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы хъомылгӕнинаг Лиза Васильева та йӕ курдиат райсом ӕвдисдзӕн, ныридӕгӕн йӕхи дысвӕлдӕхтӕй цӕттӕ кӕны. Уӕвгӕ чызгӕн музыкӕмӕ уарзондзинад йӕ туджы ис, йӕ фыд дӕр у музыкант. Я пришла в музыкальную школу. Ну, мой папа музыкант, я слышала, как он играет, и решила самой тоже попробовать поиграть. И мне потом это понравилось. Готовилась долго, много занималась. Чуть-чуть волнуюсь, но и победить тоже хочется. Ацы аз конкурсы архайы 189 сывӕллоны, се хсӕн алы регионты минӕвӕрттӕ. Конкурсы географи ӕрвылаз парахатдӕр кӕны. Алкӕцыйы дӕр дзы фӕнды хиарӕхстдзинады жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕ балхӕнын, тырнынц сӕ ӕгӕрон уарзондзинад музыкӕмӕ раргом кӕнын. Нас ждет хорошее, светлое будущее, потому что дети все очень с большим желанием, с большим интересом, с большим отношением к конкурсу, к музыке. Самое главное, что будут они пианистами там, или скрипачами, профессионалами, или не будут, это не важно. Главное, что музыка будет сопровождать их всю жизнь, по жизни. И они вырастут, мы уверены, хорошими людьми и всегда будут впереди, где бы они ни находились. Ацы курдиатджын сывӕллӕттӕ сты нӕ фидӕн, нӕ ныфс. Ацы аз конкурс у юбилейон, ӕмӕ кӕд иу афӕдз иннӕйы ивы, уӕддӕр ӕнӕивгӕ у иу хъуыддаг – цӕсгомджынӕй лӕггад кӕнын музыкӕйӕн, йӕ фӕрцы адӕмы зӕрдӕты гуырын кӕнын аивӕй аивдӕр ӕнкъарӕнтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.